Koba Darius na na Maria tande mwana kangaki omono galibo monchali na inche buno mono galibo monchali kwa niaba y'abantu babo monchali abantu baminto chase chinkechi gaisato chiasiri abana baminto barenge okoreka sinomokia ama kweli akabanyora musiyabano igona inche nachumwikira muna abande baraiba kwanira gotebanga pole aseji familia na igura abantu bakwanira mangana aiga bakoruchi request yao wao nje gona goteba aiga to the county government kuno mona gali obonchali gona koboria serikali ye county ya Kisii mobwate kiti kerige korokunga disaster management kibeza kiri alia chigokonya ebintu byatharura bikorete mechandasa abantu baito kibeze iki kibe release dia sobwango chikonye chifamilie chi amangana ina mayago sembo wali egento kyo moiso inchabantu baminto una mumanyete igongo tegarege ntabanchali bagukwana nabeka kiagera tuachie kuganywa bagwa krishi especially bali bara office bakwane mechando ya banchali te bali gukwana emechando getorundika ine bonchalia omochando mutangani ya banchali bankwanire mbolia igana ande cheli kali roba go chiasa National Assembly a committee ya transport and infrastructure aiga so mutyo chosuneka titobu atiranda pauti asenge chomo ntogotambuka agenda ari go ikaika sumbi airane paka onyo muntu kurusuneka ari agati ari echiro koncho kagumbwa go ikaje pakaria masagara onchoke ebina bie bintu tutagete leadership ekere office lakini ekero basinyirwe abantu babwato moyo muya n'abantu babwato gwezo nembura nande mumanyete nje ngura kwande serikali yaigwa muri ko yungo kwanande yaigwa biyamono igotoko saba abantu bamitoko mapenzi ya Mungu tobwaterane embura ya ture omuwango ni nyigweta mangana yo bono neche tigandwero ngoli bwate pressure ga ngati nyinga tegera bono ndwero ngoli na inche buno mono gari bwo monchali na inche na letra igashinge refuta kere familia enyo chishingi chiri fu ibere biyamono biyamono aso kwategera abantu baminto biyamono